Dillai along Hyundai i10 arlo pen drug ke 194 tokbor 88 gram heroin kenepdunlong. Manja pen Dillai adak tovar ari kedo atum aphan katharli asai kedeng. Havarchon Rongpi nithom an hem kacheleledet. Kachinghon KAT News kelang arat don aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Padap adap Dillai along Hyundai i10 agari lakha MN01 AK 3721 aphan inghongdunsi raikom saikhi atum pangrumpet drug ke ahormu gram 194 tokbor 88 heroin nepdun pusi KAT News along birta nangpale. Lasonsi pini adap apor Dillai Police Station along OC Lutfur Rahman, IC Lahorijan PP, SI UB Debapratim Konwar, SI UB Deepak Lahan, SI P Akash Gogoi, ASI Jiten Gogoi, CRPF C20 Camp Bokajan lapen Dillai Police Station along staff atum pen ihum Hyundai i10 amotor MN01 AK 3721 along pen hum 15 sabun ahom along gram 199 tokbor 88 heroin nepdun longcheklo. Labangso heroin kepon kanghuji pu kabor-i abangphu Peter Haokip arta ningkan 30 Manipur ahavar asor pusi pangthekpon. Non amat heroin pen kachingnangchek Peter Haokip aphan Dillai Police Station alongsi bengchoklo. Manja pen Dillai adak an tovar angbong pen meter 15 kaparlo an kedo ahem lapen hormu hortar do-an katharli asai kedengpon abirta KAT News along birta nangpale. Tovar angbong pen meter 15 an kedo ason ta kachetharli-etji aphan penang anarni pen National Highway Authority of India atum pen hukum alo paledamlo. Bonta kekroi thekthedet ajok pini Manja pen Dillai adak an tovar ariri kedo ahem paisong lapen kulat do-an ta National Highway Authority of India atum pen parupon-etlo. Tovar angbong pen meter 15 kaparlo an ke compensation atangka ta pipon pilo pusi than pachini. 6 का है, 130/600 से लेकर के 145/712 पर दोनों तरफ जो सेंटर से, एग्जिस्टिंग रोड के सेंटर से 15 मीटर पर जितने इंक्रोचमेंट है, उनको इन्वेक्शन हुआ है। बस कहाँ से कहाँ तक? 130+600 से 147/712 तक। मांझा से लेकर के भिलाई। लगभग कितना घर तोड़ा होगा इसमें? घर मतलब प्रॉपर्टी? प्रॉपर्टी तो उतना नुकसान नहीं हुआ सर, जो फेंसिंग है, जिनका छोटा छोटा घर है, वही जो मतलब जो कंट्रोल किए हुए थे, इंक्रोच किए हुए थे, वही टूटा है और कुछ नहीं टूटा है। किसी ने कहा कहीं कुछ डिस्टर्बेंस वगैरह? जी नहीं, कहीं पब्लिक की तरफ से कोई ऑब्जेक्शन नहीं आया है। सब लोगों ने, बहुत लोगों ने तो स्वेच्छा से तोड़ा, बाकी कुछ लोग जो नहीं टूटा उसको हम लोगों ने हटाया है। अच्छा, कॉम्पेंसेशन तो देगा क्या नहीं? नहीं सर, 15 मीटर के अंदर में जिनका भी प्रॉपर्टी है उसका कोई कॉम्पेंसेशन नहीं मिलेगा। जो भी कंसेशन मिलेगा वो 15 मीटर के बाद वाले का मिलेगा। अच्छा, इविक्शन तो मांझा तक, मांझा लेके लोहरीजन तक करेगा क्या, भिलाई तक करेगा? भिलाई तक करेंगे सर, फिर आज नहीं, फिर परसों होगा। हाँ। मांझा से फिर आगे तक। और मांझा से इधर आगे तक? जी जी, 113/800 तक फिर परसों होगा। हाँ, हाँ। ठीक है, ठीक है, thank you. Lapen laso asai kedeng ahut rat atum thang nangkapasiksakdun ave puta nangpachinidun. Eviction drive মানে এইটো road side eviction drive কৰিছে, এইটো মানে ক'ত ক'ত পৰা ষ্টাৰ্ট হ'ব, কিমান লগে হ'ব ছাৰ? এইটো একচুৱেলি যিটো নেশ্যনেল হাইৱে বহলাই থকা হৈছে, তাৰ কাৰণে মাঞ্জা বাইপাছৰ পৰা ডিলাই মাৰ্কেট এৰিয়ালৈকে আমাৰ হাইৱেৰ যিটো মানে চেণ্ট্ৰেল লাইন আছে, তাৰ পৰা both side 15 metre ডিষ্টেঞ্চত যিখিনি ইলিগেল এনক্ৰ'চমেণ্ট আছিল, সেইখিনি আমি আজি এভিক্ট কৰি আছোঁ। সেইটো কৰা হৈছে। ছাৰ, কিমান ঘৰ হ'ব মানে ইলিগেল? এৰাউণ্ড, ঘৰ বুলি নহয়, টোটেল structure around 132 তেনেকুৱা ইলিগেল ষ্ট্ৰাকচাৰ আছিল। মষ্টলি গোটেইখিনি বেছিভাগ কেঁচা ঘৰ আছিল, দুই এটা পাকা ষ্ট্ৰাকচাৰ আছে। আৰু তেওঁলোকে অলৰেডি মেক্সিমাম মানুহে আমাক কোঅপাৰেট কৰিছে আৰু তেওঁলোকে অলৰেডি ভেকেট কৰিছে, কালিয়ে তেওঁলোকে ভেকেট কৰিছে। আজি কিছুমানে নিজে নিজে ভেকেট কৰি আছে। বাকী যিখিনি অলৰেডি ভেকেট আছে, সেইখিনি আমি মানে ছাৰ, এইটো এভিকশ্যন ড্ৰাইভটো কেইদিন কাৰণে? আজি একদিন আচ্ছা, কাৰণে? Sir, এই, while doing eviction, any untoward accident কিবা কিবিতো হোৱা নাই? নাই, নাই, একো হোৱা নাই তেনেকুৱা। মতে হয়, সম্পূৰ্ণ শান্তিপূৰ্ণমতে চলি আছে, পিচফুলি চলি আছে। আচ্ছা, এই এভিকশ্যনটো তোমাৰ আগজাননী দিয়া হৈছিল নেকি? আগজাননী দিয়া হৈছে, তেওঁলোকক ফেব্ৰুৱাৰী মাহতে নটিচ দিয়া হৈছে। মাৰ্চতে আৰু এবাৰ নটিচ দিয়া হৈছে, টোটেল দুবাৰ নটিচ দিয়া হৈছে, তেওঁলোকক জনোৱা হৈছে। এভিকশ্যন কৰাৰ আগতো এইকেইদিন আহি হাইৱে অথৰিটিৰ ফালৰ পৰা, এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ ফালৰ পৰা আহি তেওঁলোকক গোটেইখিনি জনোৱা হৈছে। গতিকে সেইটো কাৰণে আমি ক'ব যে গোটেইখিনি শান্তিপূৰ্ণভাৱে ঠিকমতে হৈ গৈছে। এতিয়া এভিকশ্যন কৰা যিখিনি মানুহবিলাকক, তেওঁলোকৰ ধৰক কম্পেনচেশ্যনৰ কাৰণে বা তেনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান কথাবিলাকো আছে। সেইবিলাক নহয়, এইখিনিতো যিহেতু হাইৱেৰ 15 মিটাৰলৈকে এইটো ইলিগেল এনক্ৰ'চমেণ্ট, তাত তেনেকুৱা কম্পেনচেশ্যনৰ কথা নাহে। গতিকে বাকী যিখিনি যাৰ প্ৰপাৰ্টি বা তেনেকুৱা লিগেলি যিখিনি আছিল, তেওঁলোকক য'ত হেৰি কৰা হৈছে, তাততো কম্পেনচেশ্যন দিয়া হৈছে অলৰেডি জেগাবিলাকত। পৰৱৰ্তী সময়ত সেইবিলাকত দি থাকিব। এইখিনিতো ইলিগেল আছিল, তো ইয়াতে হেৰি কথা নাই। আচ্ছা, যোৱাকালি তাত এইপিনে মাঞ্জাতে, মাঞ্জা নহয়, ডিলাই পিনে কাৰোবাৰ এইটো পাব্লিক এটা কমপ্লেইন দি আছে, মানে সিহঁতৰতো ঘৰটো ভাঙাম, হ'লে বি কিবা লাগে, মানে কম্পেনচেশ্যন লাগে বুলি কয়, ডিমাণ্ড কৰি আছে, নহ'লে হায়াৰ অথৰিটি। এইখিনিতো কম্পেনচেশ্যনৰ কথা নাই। হাইৱেৰ পৰা 15 meter distance both side, it is illegal encroachment, so তাত কম্পেনচেশ্যনৰ কথা নাই। ঠিক আছে, thank you. Thank you. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Umpanai arong amekar Hoping Rongpi lapen Priscilla Senarpi atum asopo adakvam Howarson Rongpi arta ningkan 17 kedamtang niphai 26 Vosik achiklo hem pen barjuisi pini arni anta hem nangcheleledetlo. Howarson Rongpi aphan madu abangphu le theklong sitame asarpi sarbura atum aphan kapachinivekji aphan choningri pon. Athema Howarson Rongpi aphan ahem atum kacheri aduk dopik anlo pusi birta ripdunlong. Lasi madu abangphu le labangso a-osopo aphan theklong sitame la aber kipi a phone number along humri ikra pachiniji aphan asarpi sarbura atum pen kachoningri pon pado. Howarson Rongpi apu lo ma? Lalo, Howarson Rongpi apu lo. Koson kopi arokom si non sopo abang hem pen dam? La neli sopo abang hem pen kedamjoi athe abang ke lahelo. La kedamtang chuning pen ta labangso keso mate lapu kamatha un-e akeso, mental problem lapusonsi le nelitum longponlo. Lasi halaso pen nelitum dawai dari nelitum doctor ketok ateng pen nelitum pilo. Lasi labangso pen nelitum se langbom langbom pensi akekomji theklonglo. Sitame pining le thot ta labangso keso ave nangiroi ke lahelo. Aphrangsi abang ke la pining a-result a-exam, matric tokdunlo, fail detlo. Lasi la fail det seta ne kedun thuji pusi a-oso abang kipulo. Sitame nelitum abang khoros ave dun nangnelo pusi nelitum apei lapen ke apo nelitum chingki chingvai pensi nelitum bangso oso aphan pulo. Seta la-an ta kroikredetlo. A-oso kethek si kar-i apot, kethek kangtung, kere kangtung. Bang bang ason kar-i dokok. Lasi nelitum matha mathalo chingvailo. Je labangso oso lapuson si kar-i apot, jat seta dam pinang, admission en pidam nang pusi nelitum hem pen barlo. Lasi haladak damlo, hala headmaster lapen ke inut teacher, alangtum banghini aphan chetong damlo. Hadak chingki chingvailo. Alangtum abang pulo, je labangso oso aphan kene kedamtang angbong, chuning kedamtang angbong ansi nangtum aphan ke apor pijotlo. Athema all subject si fail thai apot nangtum se kelang si akemelo pusi alangtum abang headmaster si nelitum aphan nangpulo. Bonsitame a-oso abang kroikredet si dunlongvek nangji pulo. Dunlongvek nangji. Lasi nelitum matha mathalo, headmaster pen chingkilo. Jat seta mo nangli apei, nangli apo abang mathara mo vangthu. Mo nangli apei, mate nangli apo abang mathara, mo vangthu jomnot pusi alangli abang nangpulo. Lasi nelitum pinganso chingki chingvai pensi non aphi damthu nang pu kiputhulo. Anke halaso arni abang admission enlongledet apotsi non aphi abangke kroikredetlo. Lalo. Hala penke, hala keso abang ta, chuning akeso nangkomlo, seta pining abangke hala bangso tension abang nangdothukok amatsi, nonke hala pen bat bom, bat bom, bat bomlo, pen kat bom, kat bomlo, ni phli anlo, minute ni an. Komantu arni pen lagi kedam kebat ya? Kali, ni phli arni lo, ni phli lo, ni phli, pini an ni phli kipling lo. Hala nithom arni abangke vangbom. Kedok pen bei pen vangbom. Anke admission ke kipipe pu tong ketuma mate kelongledet, kosonsi longledet admission? Admission kelongle pu abangke, longlelo pu abangke nangpupe, seta admission ji pulo tangte nangli rik singhor nangji. Athe a-oso abang asap mental hala problem dokok apot. Dak Umpanai High School. A-oso abang mental asap duchar apotsi asar atum abang pulo se chelang rong non pusi. Se chelangji pulo tangte mo se chelang ahut ta nangmathadunpo pusi asar atum abang pulo. Thik ase, a-oso abang kroikredet ke. A-oso abang kroikredet. Dunji pulo. Seta hala dak hala asar atum abang angno amatsi admission nangkokpo dunji pulo tangte pulo a-oso abang aning neke aban apot admission nangnelo pusi matha a-oso abang. Sondong matha ra lapu ningje dunlone. Lasi matha sung khikhilo halaso ahut pen. Nelitum matha sung khikhilo. Phone number lake 80994250003 lapen 9954506131 lapen 9957357758 lapen 7099585982. West Karbi Anglong District Kheroni adunghet Kheroni Das Bosti pu adim along pining aningkan batta hini lang kethe pen ajok monit kedovek ahem don 16 lapen sai ketiki alongle chiri 150 sose anok sangti orpon cheklong. Lapen non amat ta alanglitum kedo kethak adim avepin anlo. Lasi bangso aphuthak Baithalangso LA a MLA Rupsing Teron ahin pen humri damsi alanglitum aphan aning pathe tekanglo pusi hadak arat atum pen pherangke atum angno nangpachinidun. Lasi alanglitum pen nangkapachinidun alamthe arju-ik sinang. ঘৰ এখন পাইছিলোঁ, মানে, 1 বছৰ হোৱা নাই, এইখন ভাঙি গৈছে। এতিয়া মই ক'ত থাকিম, ক'ত খাম? মোক এতিয়া ঘৰ দিয়ক, নহ'লে মোক মাটি দি দিয়ক। মই এতিয়া বেলেগৰ ঘৰতে আছোঁ। কিমান দিন মই বেলেগৰ ঘৰতে থাকিম? কিমান দিন মোক জাগা দিব ইহঁতি? আমাক যেনে তেনে হওক মাটি দিয়ক, আৰু মই ক'ত ঘৰ বনাম, ঘৰো বনাই দিয়ক। মই ঘৰ এখন পাইছিলোঁ, সেইখন 1 বছৰ হোৱা নাই, ঘৰো ভাঙি লৈ গৈছে। এতিয়া মই ক'ত থাকিম? মোৰ মানুহটো একদম বুঢ়া আছে, মোৰ মানুহটো এতিয়া কাম কৰিব নোৱাৰে, মই কেনেকে চলিম, কেনেকে খাম? আচ্ছা, কেইটা ঘৰ ভাঙিছে ইয়াত? আছে কেইটামান, সদায় ধৰক, মানে 17টা, 16-17টা। 16-17টা মান। অ, 16-17টা ঘৰ গৈছে। চবৰো তাকে মোৰ একেবাৰে মাটি নাই, এতিয়া বিটিও নাই, মই ক'ত ঘৰ বনাম? এনেকুৱাই বিটি নাই, যিটো আছিলে সেইটো একদম নদীৰ মাজতে আছে। মই এতিয়া ক'ত যাম? মোক মাটি দিয়ক যেনে তেনে। মোৰ ল'ৰা ছোৱালী আছে, মই এইবিলাক লৈ ক'ত যাম? মোৰ ডাঙৰ ছোৱালী এটা আছে, গাভৰু ছোৱালী, এইটো কেনেকৈ মই বিয়া পাতিম? বিয়া দিম, এইটো কাৰ ঘৰত থাকি মই বিয়া দিম? এইটো মোক মাটি লাগিব আৰু এতিয়া মাটি দিয়ক যেনে তেনে হওক। হৈছে, কান্দা হৈ গ'ল। তো এইটো চাওক, মানে যদি আমাৰ অসম চৰকাৰে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰে যদি মিলি জুলি মানে তেখেতসকলে যদি পাথৰ বেটা দি যদি আমাক অলপমান সহায় কৰে, তে মই আশা কৰোঁ যে বস্তিটো বাচিব আৰু ইয়াৰ বাহিৰত আৰু বাচাৰ কোনো উপায়ে নাই। আমি বহুত কেইবাৰমান কংগ্ৰেছৰ চৰকাৰ থকা সময়ত আমি এই আমাৰ ৰাইজে এই কুৰু চাহাবক বহুতবাৰ আবদাৰ কৰিছে, এই মহাজন কুৰু চাহাবক আবদাৰ কৰিছে, তেখেতসকলে আমাৰবিলাকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে আপোনালোকক, আমাৰবিলাকক ভোট দিয়ক, আমি যদি জিতিব পাৰোঁ এইবাৰ আপোনালোকৰ আমি কামখিনি, গোটেই কামখিনি কৰি দিম, আপোনালোকে চিন্তা নকৰিব। কিন্তু এই তেখেতসকলে বহুত, প্ৰায় 5 বছৰলৈকে চৰকাৰ চলালে, কিন্তু একো আমাৰবিলাকে সহায় পোৱাই নাই। Kheroni pen Edward Tisso report, KAT News. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Nanglitum diabetes, gastric, piles lapen akaprek akeso ason doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Nanglitum aphan Amar Jivan ahin pen diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason ason akeso pen kechok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adawai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi pokso pokkang, kelak keleng, ri keng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un. Nanglitum bangso adawai kelongji adim lake Diphu, Bokajan, Baithalangso, Dokmoka. Lasi klardak kachiniji aphan humri iknon 7002645078 lapen 9678629959. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu iklo. Amreng constituency kaparlo Hamren pen kilometer nerkep bak doji kehelo Rongnihang Phungapam English LP School along non malom thanbang kachedamdedet ajok school ahem ingkir cheksi osomar ke nahok etlo. Kachinidun ateng ke bangso school athanbang Abraham Timung ke arni ke-ong penta methang asai chedamde. Anut kaprek aphan loksi alar kapathan toi pusi rong arat atum pen than. Alar aphan setame achiklo bainong kipepedet ajok aningkan ningkan tame Rongnihang a-osomar atum ke kacharli ahok avepinlo pusi than. Phungapam LP School along nangkahumri ateng nangketheklong ke lapulo. Along kaprek kaprek school abang non along abangke exam la first evaluation test abangsi kasuli voice ke-onglo. Puvoiphit sitame dak abangke nelitum kevang pen school hem ha check si nangphu. Lasi labangso school along nelitum nangpalele ko to dak hem pen kevang ahut tame la labangso school along kacherapdun abangphu aphan neli phone pen chingkilonglo. Dak halaso amonit nang reply abang lasonlo. Kedamtang chiklo jon aphrang neli cherapdunlo. Nongnam nangpipelang amatsi neli non chiklo bang sangkok pu. Si inut ta lapu sangdunkok, hala teacher vek abang chevangvepo amatsi, dak abang school abang inghap cheklo. Si non exam kipi apotlo, sitame dak inghap cheklang. Lasi laso aputhak abang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sitame, labangso aputhak, labangso Phungapam LP School amaster aphan prapjin pen action en-e pusi nelitum ahin pen abang chiningri ponlo. Athe ladak labangso school aphan school managing committee pen sitame abatai batai chiningri local MAC aphan sitame akaprek teacher nangpinangpo puvoiphit sitame pini arni anta lar thekthelang. Lasi nelitum sodak pen pinrem lo labangso teacher ladak kachevangve pining det kan lila ningkan isi pen batai hini kethom ansi alangli chevang char pusi la a-report nelitum longbomlo. Lasi prapjin pen labangso teacher aphan abang dak pen ponsi anu kaprek dak mesen teacher nangtoi aphansi nelitum chiningri ponlo. Lasi lapuson kacharli a-osomar aphan akai kapanahok et athanbang Abraham Timung aphan ke sikjit pen ingsai nangji pusi KSA Hamren Head Branch meiphu Timothy Rongpi pen ningjepon. Hamren pen Hundro Kro report, KAT News. Sarsing Teron Langkung Habe Diphu Town Hall along Sanskritik Mahasabha Assam atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan karcho. Pini Diphu Town Hall along Sanskritik Mahasabha Assam atum Guwahati rongsopi pen vangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan japi, seleng sador, ahum gamosa, certificate pen karcho. Laso asong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan phongni aphong karcho lapen aman piponlo. Laso aman kipipon thek apot CEM Ronghang asangho pen laso committee aphan choropon pen kevangjilang arni anta hirjume nangpidunverpo pu ningthelo pusi Ronghang asangho pen ningje. Sanskritik Mahasabha Assam ameiphu Pabitra Kumar Sharma pen pherangke atum angno kapachinipon alamthe lapuson helo. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton iklong.